صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين. Pertama-tama marilah kita bersama-sama kembali memanjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mana pada malam hari ini kita dapat kembali berkumpul di tempat ini, yang mana di tempat ini bersama-sama untuk memuji junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini menjadi suatu sebab kita berkumpul di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita selalu dipilih oleh Allah menjadi orang yang istiqamah di dalam mencintai ilmu. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفع الله بعلومه وأسراره في الدارين، آمين. Kemudian sambungan daripada bait, تبارك الله وحي بمكتسب. تبارك dengan mana تنزه. تبارك فعل ماض جامد. Fi'il madi jamid. Nah, dengan mana تنزه، تنزه الله ما وحي بمكتسب. Itu maknanya. Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala, ما nafi. Tidaklah wahyu, nah, tidaklah wahyu itu بمكتسب, bisa diusahai. Wahyu tu kada kawa diusahai. Ini kan tentang Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. ولا نبي, dan tidaklah nabi, على غيب, cerita yang gaib-gaib, بمقتحم, dicurigai. Dan bagi nabi atas cerita yang gaib-gaib dicurigai. Kalau yang umpama apa nang terjadi lawan nabi itu kita kada percaya. Kan banyak nang gaib, nang ajaib-ajaib terjadi lawan nabi. Nah, ini kada patut dicurigai. Hendaklah kita orang nang baiman yakin dengan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang mencurigai itu buhan orang kafir. كم أبرأت وثبا باللمس راحته. Berapa banyak أبرأت, atau seringkali, atau berapa banyak أبرأت menyembuhkan, وثبا, akan orang garing, maknanya كم nintu أبرأت أي شفت, menyembuhkan. وثبا pulang artinya بكسر الصاد, dibaca dengan kasrah sad, أي مريضا, itu orang garing. Berapa banyak menyembuhkan akan orang garing, باللمس راحته, dengan sebab sentuhan telapak tangan Nabi. Ini kan nang gaib-gaib. Ya lah. Terjadi lawan Nabi ketika disentuh lawan telapak Nabi, orang garing ampih garing. Amun kita, kita coba akan aja ya lah. Bisa bebangat sau garing. Nah, ini Nabi nang menjapai. Nah, Nabi nang menjapai. Ini di antara nang gaib terjadi lawan Nabi. Artinya mukjizat. وأطلقت أربا. Dan pulang berapa banyak melepaskan Nabi أربا. Kali kegilaan. Min rifqatil lamami, daripada orang yang gila. Banyak banar artinya nang ampih bila inya digetuk oleh Nabi kada lagi gila. Sadar orang itu. Orang nang kada sadar bila inya digetuk oleh Nabi wagas bahasanya, ya lah. Sembuh daripada gilanya. Ini ariban. Itu kegilaan min rifqatil lamami, daripada orang yang gila. Banyak nang wagas. Tapi nang menjapai Nabi. Nah, di antaranya orang soleh, buhan para aulia mau. Karena buhan para aulia ini sifatnya zahirnya, batinnya sama lawan Nabi. Nah, lalu kawa terkadang ngarannya buhan para aulia tu karamat. Lalu dengan dijapai ampih gila. Nah, ini dua bait hanyar betamuan lawan paidah. Nah, dua bait ini ialah lawasnya kadada paidah, kadada apa-apa tak. Nah, ini dua bait mulai tabarakallah itu, nah, sabait sampai nang kedua kam abra'at ini sampai habis. Wa hadzal baitu wallazi ba'dahu, bermula ini bait, wallazi ba'dahu, yang adalah setelahnya itu, faidatuhuma, maka bermula faidah kedua bait itu, al-kitabatu lil masru'i baina ainaihi, itu ditulis, ialah ditulis lil masru'i, bagi orang nang kana panyakit ayan. Panyakit ayan tahulah? Bah, berapa ini? Penyakit ayan tuh bahasanya tuh nah, epilepsi. Epilepsi. Atau bahasanya tuh orang nih bakajut kana kejang. Hilang kesadaran sesaat. Terkadang bisa mulut berbusa. Ngapain tak orang kampung nyambat? Nah, itu. Ini utaknya saluran apa, saluran listriknya ka utak tuh kada normal. Bilanya terjadi nang kaitu lalu ngarannya epilepsi, penyakit ayan. Nah, kada sadar sesaat. Imbah inya sadar, awak sakitan. Nah, ini ngarannya penyakit ayan. Orang kampung nyambat. Nah, itu. Ngarannya epilepsi. Matinya kan baitnya ini bacaannya kan Nabi menyembuhakan orang gila. Orang garing disembuhakan oleh Nabi. Orang gila disembuhakan oleh Nabi. Matinya paidahnya ini. Nah, paidahnya nang kaya apa? Ditulis dua bait ini lil masru, bagi orang nang kana ayan, atau jua di dalam nang lain madahakan bisa jua orang ni dalam penyakit ayan, epilepsi, ada lagi orang kerasukan. Mau jua nih masru nih mana kerasukan. Dua sudah. Dua sudah. Baina ainaihi, antara dua matanya, wal kitabatu fil khirqatil jarqa'a. Nah, dan manulisnya nani di kain nang berwarna jarqa, warna biru. Manulisnya pulang di warna biru, tulisan nang dua bait nih. Di kain warna biru. Jangan warna putih. Hanya betantu jua warna biru. Wa tas'alu fatilatan, dan jadiakanlah hujungnya itu akan sumbu. Karena di kepala atau di kepala antara dua dahi, dua, baina ainaihi, antara dua mata, berarti dahi. Antara dua mata ngalih lah. Nah, di dahi lah andak. Nah, jarat, jaratakan di kepalanya tu. Imbah jadiakan katilatan, katilatan tu akan sumbu, berarti hujung, maksud sumbu tu bahujung. Hujungnya, hujung kain. Wa yahruqu tarfaha bin nari, dan bakarlah tarfaha. Tarfaha tu ngapa? Ujungnya kain nang biru batulisan tadi. Bakar dilikit, nah, bin nari, dengan api. Wa taj'alu tahta anfin masru'i, dan jadiakanlah kukusnya, kukusnya, mbah pajahi kain tuh. Kukusnya di mana? Di bawah hidung urang nang kana penyakit ayan tadi. Di bawah hidung urang nang karasukan mau jua. Pokoknya karasukan kan mau ampih. Pokoknya bilanya karasukan umpama, bila sudah tahu bacaannya, datangi nang di belakangku nih, inya tahu aja hudah. Asal jangan kanuku datang. Kanu Asoy sini datanglah. Inya tahu ada bacaannya nih kan, bacaannya ialah bilanya karasukan atau penyakit ayan, tulis dua bait, kaina hujungnya banam lawan api, imbah jadiakan kukusnya nani di bawah hidung urang nang karasukan. Tahta anfil masru'i. Famata hasala dukhanu, maka hasillah olehnya itu oleh duhan. Duhan tu kukus. Nah, bakukus kalah bilanya pajah. Nah, bakukus fil anfil masru'i, di mana? Di hidung nang kana penyakit ayan. Di hidung nang kana penyakit atau karasukan. Hiutakan tak kukusnya duhan. Nah, ini buai. Matinya bagus baparapinan ninta. Bubuhan para habaib. Alah, bubuhan di mana orang bakumpulan pengurus nang baik nintu, iya ngarannya ada apa nintu lah, dupa. Dupa ini kan nang harum-harum nintu, bilanya harum ini otomatis setan kada katuju lawan nang harum. Nah, lalu ini otomatis mausir lawan setan. Dan ada lagi nang memberesihi tenggorokan, setan bajauhan, luban. Luban dilikit. Cuman luban kada kawa dilikit pang, diandak ka bara, nya bakukus luban ninta. Dan lubannya ni bagus pulang dimakan. Amun inya bisa. Mun aku mencobakan menginum jin bilang sanggup. Menginum luban tah. Lubannya ni di Hadramaut aku nukar bakikilo, ya nang berat banget bawa. Di Hadramaut sampai wahini ada aja aku bataruhian mun nukar larang di sini. Sawadah, sawadah halus ini 100.000. Halusnya sih nah. Aku bakilo, kada hakun bagi. Mulai Tarim bawa aku nukar, nah, sakilo. Nah, sakilo habis aku. Banyak saplastik itu nah. Berapa kada ingatan aku nukar untuk luban itu. Nang berasih tu bilanya bibinian batianan umur 7 bulan labih, 8 bulan labih, mamakan luban ini biar saikit, asal ada rasanya. Ini anak jadi pemberani. Kada pangutan. Aku hanyar haja, anak tadulu lahir udah dua. Mun kada maulah basa. Mamakan ya luban ini ya lah. Jadi ya 7 bulan, 8 bulan tu anak diberi makani luban. Khasiatnya anak tu pemberani, kada pangutan. Bukan wani jago, kada, pokoknya orang bahasanya tu kada pengecut, pokoknya pemberani tadi pang. Kada takutan lalu. Lain nang wani nang bahan tu lain lah. Nah, itu ngarannya macal. Lain macal, pemberani tadi. Matinya kan luban ni mangusir hantu lah. Nah, segala macam. Nah, bagus dimakan luban nintu. Nah, cuman mun bisa, dan lubannya ni buhan-buhannya di Tarim nintu, buhannya nang pengaji nintu maamalakan supaya pintar tu luban direndam ka banyu. Sahari itu mama subuh nginum, kaina handak guring nginum, cuman sadikit-sadikit haja. Karena lubannya ni bila inya talalu banyak kan IQ-nya pintar. Utak bapintar. Tapi bila inya talalu banyak overdosis, matinya baukuran lawan batakun, jangan sanginum-nginum. Ni barendam sabutulan, sabutulan ni nginum. Tinggal ikitan ja biar tiga tiguk. Ngapa? IQ-nya pintar, utaknya pintar, bila inya overdosis kabanyakan, nang di bawah lamah. Matinya kan bila inya nang di bawah tu lamah, apa ka utak. Nah, utak. Jadi bisa-bisa sadikit pacang nintu lamah. Nah. Paham ayo lah. Jadi ada sedikit sadang, sadang. Ni bagi urang nang panghapal, buhannya kan mahapal Quran di Tarim tah. Mahapal kitab di Tarim. Nang kita ni kada bahapal lagi dah. Nah, ada aja hilangan. Nah, itu luban. Nah. Lalu hasil duhan. Mbah hasil duhan tadi andak hingutakan hujung nang bakukus nintu ka hidung nang panyakit ayan karasukan nintu. Saha, maka jadilah berteriak ia. Nang panyakit ayan teh. Maka berteriaklah ia, fayakhruju sarihan, maka keluarlah hal keadaannya berteriak. Panyakit kaluar. Iya. Yamhi. Nah, yamhi, basuh, maknanya basuh atau hapus. Allazi baina ainaihi, yang adalah antara dua mata tadi, fayazhabu sari'u, maka niscaya pergilah nang sari'u tadi, sari'u ni ima jin tadi nang marasuki, atau sari'u ni panyakit ayan tadi hilang. Urang kada sadar, karasukan jin, atau sari'u panyakit ayan. Wala ya'udu abadan, dan bila sudah kaluar hilang panyakit, wala ya'udu abadan, kada kembali abadan selama-lamanya. Kada babulik lagi tu panyakit. Kan jadi ada ubatnya sakalinya. Iyalah. Wa iza kharajal aridu, lain pulang. Dan ketika apabila keluar oleh arid, arid ini urang pengganggu, termasuk jin. Arid, jin. Kaitu jua dibacaakan. Ditulisakan kukusnya. Nah, kukusnya. Nah, lawan pulang dibasuh ni, nah, dibasuh. Ada jua, iyalah, imbah dibanam, imbah tuntung dibanam, hiyutakan, hiyutakan, imbah tu lo, pacul, tulisannya di kain nintu dibasuh, kaina dinginum. Nah, dinginum. Kemudian, fa iza kharajal arid, maka apabila keluar arid jin pulang, faktub baitaini, tulis dua bait ini hirzan, sebagai pemeliharaan, ma'a syai'in minal Qur'an, cuman manulisnya beserta sesuatu atau minal Qur'ani, daripada Qur'an. Nulis dua bait nani dicampur umpama Qur'an, sadikit Qur'an ngapakah? Qur'an nintu iyalah Qul huwallah kah, atau umpama surah An-Nas kah, atau surah Qul a'udzu birabbil falaq kah. Ni lain pulang. Nah, kan di atas tadi sudah, di atas tadi ditulis lawan kain biru warnanya, dua bait, hanyar dibanam hujungnya. Ada ini basa. Ini basa pulang. Ada ini sagan urang nang karasukan jin, urang gila, ya jua. Sama ini nih. Nah, cuman manulisnya ini pulang nih, bukan basa nulisnya ini nah. Nang lain pulang ini khasiatnya. Nah, ditulisnya dengan sesuatu sedikit minal Qur'ani, daripada Quran, bercampur ma'a. Ada campurnya. Imbah ini pulang, wa alliqhuma, dan gantungakan dua bait nang bacampur Qur'annya ni alal musabbi. Nah, lain pulang kalah. Atal musabbi ini ngapa? Urang nang tertimpa atau kerasukan jin. Atau jua dipadahakan musabbi ini, dipadahakan di sini urang gila kada sadar. Urang karasukan jin, urang gila. Nah, tulis jua baca Qul huwallah kah Quran, atau Qul a'udzu birabbil falaq kah, Qul a'udzu birabbin nas kah, umpama sedikit haja tulis daripada Quran. Lawan dua bait nani gantungakan ka gulunya lawan urang nang gila kah atau urang nang karasukan tadi, fa innaka taral ujuba, maka niscaya inya malihat lawan nang ajaib-ajaib nintu. Inya kaina malihat lawan nang ajaib-ajaib. Nang apakah nang dilihatnya? Tambus pandang kah jua sasama pada hantu dilihatnya. Kan ujuba, ujuba tu nang ajaib-ajaib, nang hiran-hiran tu dilihatnya. Dan inya, bila inya mamakai nini, urang gila dikalungi, inya kada sadar tadi, inya terpelihara. Dijagaakan Tuhan. Nah, jadi ada jalan supaya inya karena ada nang bajalan kada saling bulikan. Nang kada sadar nini, iyalah. Nah, nini ulahakan. Atau umpama ada nang tuha kan lali kalo, ada kisah lali kalo lah. Nya ada lali itu ja, inya nang badiam, umpama ada nang parak rumah haja, ada nang mangalihi itu, bila inya kaluar daripada rumah, lapas. Nah, nini patut diulahakan. Bilanya diulahakan terpelihara. Nah, ulahakan, kalungakan lawan sidin. Nah, kira-kira sidin kada manarik ka kalung nintu. Nah, ini ialah dua bait. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudahan kita disihatakan badan, dipanjangakan umur dalam berbuat taat kepada Allah, mati husnul khatimah membawa iman. Mudahan kita dikumpulkan oleh Allah bersama guru-guru kita, bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Warzuqna bil ilmi wa zidna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma rzuqna bil ilmi wa zidna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma allimna anna wa la tazhab barakata ilmihi minna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.